Santabi godang di keluarga godang. Ito, di ari sadari on, di pangalapan pasupasu di kota ito, ro do hami iboto na laho pasahathon saput ni mertua. Asa anggiat ito parsirangan do sian pamatang, alai mangabuti ma tu tondi ni na tininggalhonna manang pinomparna. Asa anggiat mangabuti na uli na denggan, mangabuti hahipason nang dohot angka na pinarsimpanta, asa Tuhan ma parhitean ni ulos on ito. Ito, andorang so hupasahat ulos on ito, tangkas huboto ito, boha pardalanan di parsahiton ni laengkon nunga terbuat hamu ito, alai sarokan guna-guna ma. Holong ni rohanta i gok do, alai ungkot do holong ni roha ni Amanta Debata. Alani ito, pasahat sude tu Amanta Debata. Ito, pos do rohangku, songon i ma nang hamu hata i tu tangiang. Huingot do hata ni laengkon, molo ro tu jabu manang na pajumpang hami, lae, huajari do dohot angka beremon songon i do nang ahu. Aha na masa di ahu, las ni roha, dokdok ni roha, naeng tu hamu do hasahatanna, laengku i na lae on. Tarida do i di sadari on. Hupasahat do i tu anggingku tu Pekanbaru, alai ala tong adat ni sihabatahon na diulahonna di bagasan sadari on, ndang boi ro anggingki. Nunga mangkatai dohot laengku, asa denggan dipasahat, asa hupasahat saput on tu laengku. Jadi unang mangimangi roham ito, songon i do angka berengku. Ito, pos do rohangku, sude hita margogoihon tu Amanta Debata, godang tudos-tudos ito. Da, godang tudos-tudos. Pos do rohangku, sude ingkon berlalu i, jala di balik ni sude rencana ni Tuhan, ingkon mangalean silas ni roha tu hita. Songon i tu hamu berengku na opat, Andika dan juga Christine, dan juga adik-adiknya semua. Harapan pulang semalam sudah pulang katakan itu, dan juga mungkin semua yang mengasihi kita sudah memberikan nasihat untuk beliau. Harapan tulang, ingat, Bapak ini bukanlah akhir dari segalanya. Kalian ingat, kita kelima, berbuat, jangan diperbuat. Itu harapan tulang. Mudah-mudahan doa kami sama Tuhan, percaya itu akan didengarkan. Ya, bere, ya. Jadi songon i ma ito, bere, asa songon hata ni situatua, palovalonku, laho pasahathon ulos on tu laengkon, asa bagot na mardungdung ma inna tu pilopilo na marajarang. Sai ma sian hamu na lungun, sai ro ma tu hamu angka na bajaran. Asa rumaiju ma inna adopanna i nang di morga. Di pudian ni laengkon, di pomparanna, sai tubu ma anak na bisuk jala na malo marroha. Asa eme ni Sitambatua ma inna parlinggoman ni Siboro. Debata ma na martua, lubukna ma hamu di Maroro. Hami ma ito, ulos on. Nah. Salam ma tu hamu raja i. As dulu ya.